Aleluya Dios bendiciona cada uno sinta awe mi ta presente nan abo manan cu bo ta alegre bo ta feliz awe di ta den e cas di Dios mi ke pa bo sa cu nos ta den gran expectativa un bia mas cu Dios ta bay move na un manera cu ta bay surpasa cada un di nos su pensamento cada un di nos su expectativa mi pregunta nan bo ta bo ta cla pa awe mi ta? Amen. Prome ku nos kuminsá nos sirbishi, laga nos hasi un palabra di orashon. Tata, nos ta manda bo danki awe meinta, Señor Dios. Tata, danki ku nos por ta awe meinta, Señor Dios, pa duna bo tur alabansa, tur adorashon, Señor Dios. I Tata, awe meinta nos ta pidi bo pa hasi un obra, Señor Dios, den nos kurason, Tata. Pa bo toka nos kurason awe, o Señor Dios, i habri nos kurason un bia mas pa bo, Señor Dios. Pa abo paña tur honor i gloria, Señor Dios. Pero awe tambe pa nos por risibí bo palabranan ku ta duna bida, Señor Dios. Bendishoná nos, Tata den shelu, i laga nos kanta awor aki huntu ku e angelnan den shelu, Señor. Ki grandi Abo so ta. Tur esaki nos ke bira i bisa den nòmber poderoso di Cristo Jesus. Amèn. Sinti bo liber awor aki pa bo pasa duna man na bo ruman banda di bo. Bis'el bon bini den e kas di Dios awe meinta. Anto ku Dios bendishoná bo rikamente. Sí. Feliz mainta na Unitur. Bon bini. I tur kos bon awe. I un dia mas ku nos ta bin pa asina enkontrá otro i kontra tambe ku nos Kreador. I nos ta kuminsá mesora ku e parti di alabansa. No, no preocupa bo, bo no mester di tin temor. Den mainta lo tin goso, Problemanan lo move bai. Pasobra mi amigu Cristo lo serga tur bo lagrima. I si bo kurason ta tristu, alsa bo man i deklará, Mi sa ku mi lo logra. Mi ta un vencedor, no ta importa con duro e lucha ta, den bo man mi bida ta. Y ora prueba bini. Ku kasi bon por soportá. Amigu i ser kerina, niun no por duna bo mal. Kòrda ku Kristu ta bo amigu i e lo kita tur dolor. I si bo kurason ta tristu, Alsa bo man i deklará, Mi sa ku mi lo logra. Mi ta un vensedor. No ta importá kon duru e lucha ta, den bo man mi bida ta. Ku Kristu, ku Kristu lo mi vensé. Den dje mi por tur kos, no ta importá kon duru e lucha ta. Den bo man mi bida ta. Un bia mas, mi sa, mi sa, mi sa, mi sa ku mi lo logra. Mi ta un vencedor, no ta importa con duru e lucha ta. Den bo man mi bida ta, cu Cristo, cu Cristo lo mi vence, Cristo lo mi vence. Den dje mi por tur kos, no ta importá kon duru e lucha ta. Den bo man mi bida ta. No ta importá, no ta importá kon duru e lucha ta. Den bo man mi bida ta. No ta importa, no ta importa kon duru e lucha ta. Den bo man mi bida ta. Amen. Aleluya. Den su man nos bida ta, no berdad? I nos a sigui alabá riba e mainta aki. El Espíritu de Dios está en este lugar. Bo ta sintié? Bo ta feel-e? El Espíritu de Dios. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Estaba aquí para consolar, estaba aquí para liberar, está aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Está aquí para consolar. Está aquí para liberar. Está aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. Muévete en mí, muévete. en mi. Toca mi mente y mi corazón. Llena mi vida con tu amor. Muévete en mí, Santo Espíritu, muévete en mí. Muévete. Muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente y mi corazón, llena mi vida con tu amor. Muévete en mí, Santo Espíritu, muévete en mí. El Espíritu de Dios. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Está aquí para consolar, está aquí para liberar, está aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. Muévete. Muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente y mi corazón, llena mi vida con tu amor. Muévete en mí, Santo Espíritu, muévete en mí. Muévete. Muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente y mi corazón, llena mi vida con tu amor. Muévete en mí, Santo Espíritu, muévete en mí. El Espíritu de Dios. Oh. Nos ta bai mas kuné. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Está aquí para consolar, está aquí para liberar. Está aquí para guiar, el Espíritu de Dios está. Muévete. Muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente y mi corazón, llena mi vida con tu amor. Muévete en mí, Santo Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, Santo Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, Santo Espíritu, muévete en mí. Aleluya. Señor, nos sigui alabá, Señor, i bin aki. Nos sigui kanta. Nos sigui kanta kon santu Señor ta, no? Di berdat? Nos sigui alabá i bin aki ku tur forsa, ku tur ánimo. Santu, Bo ta Señor, Bo beyesa mi ta kontemplá. Digno di alabá Bo grandesa mi ta adorá. Soberano, soberano Dios, grandi Bo ta, Bo ta. Den spiritu i bèrdat. Oh, Santu bo ta Señor, bo beyesa mi ta kontemplá. Digno di alabá bo grandesa mi ta adorá. Soberano Dios, grandi bo ta. Bo ta Dios, no tin niun manera bo mi ta aserká pa adorá den spiritu i bèrdat. Santu bo ta Señor, bo beyesa mi ta kontemplá. Digno di alabá bo grandesa mi ta adorá. Soberano Dios, grandi bo ta. Bo ta Dios, no tin niun manera bo mi ta aserká pa adorá den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Aleluya. Grandi bo ta, Señor. Señor, mi Dios, mi alma ta alabá bo. Tur kreashon ta ensalsá bo. Estreanan, e luna i e solo, tur ta bo obra grandi, mi Señor. I mi ke alabá bo, oh mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. I mi ke alabá bo, oh mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. I ora mi ta kòrda bo grandesa, mi no por komprondé tal stimashon. Kon mi Hesus a muri pa piká. pikánan, pa mi por haña pas i gran pordon. I mi ke alabá bo, o mi Dios, grandi bo ta. Grandi bo ta i mi ke alabá bo, o mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta i mi ke alabá bo, o mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta i mi ke alabá bo, o mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. I ora Cristo bini den su gloria, ami lo bai pa biba serka dje. I den e gloria lo mi konta historia kon grandi ta bo nòmber, o mi Dios. I mi ke alabá bo, o mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta i mi ke alabá bo, o mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. Si, si mi ke alabá bo, o mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi ke alabá bo, o mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. Aleluya. Amèn. Nos ta sigui alabá dushi asina riba e mainta aki. Kiko bo ta pensa di Cristo? Ey! Ki bo ta pensa di Cristo? Yuda mi, yuda mi. Ki bo ta pensa di Cristo? Bisa mi ki bo ta pensa di Cristo? Oh, oh, ki bo ta pensa di Cristo? Herman, no bin bisa mi mi Dios ta morto, m'a papia kuné mainta. No bin bisa mi ku e no ta bibu, el a lanta mi awe. El a abri mi wowonan, saka mi for skuridat. Tur loke mi ta kòrda ta e hòmber di Galilea. Ki bo ta pensa di Cristo? Mas duru! Ki bo ta pensa di Cristo? Oh, oh, ki bo ta pensa di Cristo? Si, ki bo ta pensa di Cristo? Kermen, no bin bisa mi mi Dios ta morto, m'a papia kuné mainta. No bin bisa mi ku e no ta bibu, el a lanta mi awe. El a abri mi wowonan, saka mi. mi for skuridat. Tur loke mi ke kòrda den hòmber i Alab'é, alab'é, oh oh, alab'é, alab'é mainta, alab'é mèrdia, alab'é, alab'é, alab'é te ora so. Kanta p'e, kanta p'e, kanta p'e, kanta p'e, kanta p'e, kanta p'e, kanta p'e mainta, kanta p'e mèrdia, kanta p'e, kanta p'e, kanta p'e te ora solo. Grita p'e, grita p'e, grita p'e, grita p'e, grita p'e, grita p'e, grita p'e mainta, grita p'e mèrdia, grita p'e, grita p'e, grita p'e te ora solo ba. Ki bo ta pensa, ki bo ta pensa di Cristo? Azuro! Ki bo ta pensa di Cristo? Eh? Oh, oh, ki bo ta pensa di Cristo? Sí, sí, ki bo ta pensa di Cristo? Ai, no bin bisa mi, mi Dios ta morto, m'a papia kuné mainta. No bin bisa mi ku e no ta bibu, el a lanta mi awe. El a abri mi wowonan, saka mi for skuridat. Tur loke mi ke kòrda di hòmber. Kanta p'e, kanta p'e, kanta p'e, kanta p'e, duru. Kanta p'e mainta, kanta p'e mèrdia, kanta p'e mas duru. Kanta p'e, kanta p'e te ora so. Baila p'e, baila p'e, baila p'e, baila p'e, baila p'e, baila p'e, baila p'e mainta, baila p'e mèrdia, baila p'e, baila p'e, baila p'e p'e ora so. Grita pa Jesus, grita pa bo Dios. Eh, grita p'e, grita p'e, grita p'e mainta, grita p'e mèrdia, grita p'e, oh, grita p'e, grita p'e te ora solo. Alab'é, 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 alab'é mainta, alab'é mèrdia, alab'é, alab'é, alab'é te ora solo ba. Hey! Aleluya. Asina ta gosa flaga den Señor. I nos a sigui alabá. I awor tur kos mi tin. Mi ta tin hopi tristesa, problema. Ni un caminda mi por a haya paz. Tur amigo a laga mi i bandona mi. Pero awor tur kos mi tin. Mi tin Cristo den mi alma i den mi ser. E t'e caminda, e bida i e berdad. El a salba mi i duna mi bida eterno. I awor tur kos mi tin. Mi a traha. Hopi plannan pa mi bida I mi a biba un bida bashí Pero un dia Mi a bisa, Ai Dios yuda mi. I awor tur kos mi tin. Mi tin Cristo. Mi tin Cristo den mi alma i den mi ser. E t'e caminda, e bida i e berdad. El a salba mi i duna mi bida eterno. I awor tur kos mi tin. Mi tin Cristo. Mi tin Cristo den mi alma i den mi ser. E t'e caminda, e bida i e berdad. El a salba mi i duna mi bida eterno. I awor tur kos mi tin. I awor tur kos mi tin. I awor. Tur kos mi tin. Oh! Hey! Amen. I nos a sigui alabá. Tu me haces tan feliz, Señor. Tu me haces tan feliz. Tu me haces tan feliz. Tu me haces tan feliz. Mi corazón se alegra en ti. Un día más. Tú me haces tan feliz. Tú me haces tan feliz. Tú me haces tan feliz. Mi corazón se alegra en ti. Aleluya. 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 Jesús me haces tan feliz. Feliz. Tú me haces tan feliz. Tú me haces tan feliz. Oh, oh. Tú me haces tan feliz. Tú me haces tan feliz. Mi corazón se alegra en ti. Aleluya. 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 Jesús, me haces tan feliz. Aleluya. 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 Jesús, me haces tan feliz. Jesús, me haces tan feliz. Jesús, me haces tan feliz. Amén. Aleluya. Santu bo ta, Señor. Santu bo ta, Señor. Bo beyesa mi ta kontemplá. Digno di alabá. Bo grandesa mi ta adorá. Soberano Dios, grandi bo ta. Bo ta Dios, no tin niun manera mi ta aserká pa adorá. Den spiritu i berdat. Oh, Santu, bo ta, Señor, bo beyesa mi ta kontemplá. Digno di alabá. Bo grandesa mi ta adorá. Soberano Dios, grandi bo ta. Bo ta Dios, no tin niun manera mi ta aserká pa adorá. Den spiritu i berdat. Oh, Santu, bo ta, Señor, bo beyesa Bin, Spiritu, bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Purifiká mi, laba mi, renová mi, sana mi, oh Señor, ku bo poder. Purifiká mi, laba mi, renová mi, sana mi, oh Señor, mi ke ta di bo, Dios. Bin, Señor. Bin, Spiritu, bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Purifiká mi, laba mi, renová mi, sana mi, oh Señor, ku bo poder. Purifiká mi, laba mi, renová mi, sana mi, oh Señor, mi ke ta di bo, Dios. Oh Señor, mi ke ta di bo, Dios. Oh Señor, mi ke ta di bo, Dios. Amèn, aleluya. Un felis mainta. Ku Dios por bendishoná boso kada un. Ora e nòmber di Dios zona, e nòmber di Spiritu Santu zona, e nòmber di Hesus zona, mi ta sinti bon. Mi sa kon abo ta sinti, pero ami ta sinti bon. Aminta, nos yega na e momento ku nos ta bai habri nos kurason, ku nos ta bai papia ku Dios over di e kosnan tin bia ku nos no por kambia. Deseonan ku nos tin den nos kurason, si nan ta agradá Dios, e ta keda sin yuda su yunan. Promé lugá mi ke yama boso danki pa bini awe mainta i tambe mi ke yama boso di siman pasá pabien. Dos dia Djasabra djarumingu na tur el a forma 33 alma nobo. Edat di Cristo tambe ta un konfirmashon di lokual ku a pasa. Awe meinta esunnan ku a entregá nan bida dis lanta fara. Mi ke dis mira bosnan. Esnan ku entregá nan bida djasabra, djarumingu, lanta para, lanta para, lanta para. Dios bendishoná bosnan. Nos ta realmente kontentu ku boso bini. E sobrá ta bini mañan Dios ke, pero tur hende ta ei si. Pasobra siman pasá ta kos grandi Dios a hasi. Di planta di su simia di espiritu den bo. Awor aki ta bo ta biba mas. Ta Dios ta hasi kosnan bon den bos. Amen. Nos por sinta numa. Awe mainta nos ta ban par di personanan a yama na radio ku ta skucha Radio Delta. Nos ta realmente kontento ku boso tambe ku ta skucha e emisora. Tin bia bo no a yega pero e kaminda ta abrí pa bo tambe yega na e radio, bini e iglesia pa huntu nos por alabá, glorifiká su nomber di Señor, pasobra despues di Dios ta Dios mes. Awe mainta nos tin Jennifer Martina. E ta bishitá nos for di Hulanda pa promé bes. Diga ni mira, Jennifer. Lanta luma. Un aplauso. Danki pa bini. Nos ta realmente contento ku bo bini. Nos ta realmente contento ku bo bin bo pais. Dios bendiciona bo. Awe mainta oracion pa Sirvania Takas Siafira Siasfira Siasfira Sirvania. E ta enterá den kebrante di salú. Ta mustra orashonnan para yuda nos hasi orashon p'e. Orashon pa Rutsella Hanse tambe ku tin kimbrante di salú. Un bon bini na Pauline Thompson. Desde basta dia la bishitó nos bek. Lanta pa nos mira bo. Ey, un bendishon pa bo. Danki pa bini. Dios ta bon. Dios ta fiel. Ta bo por konta. Dios ta bon. Tin un orashon pa Amy na Hulanda. Nos tin Señor te yama Señor danki pa e bendishonnan ku ta Ruth. Nos tin pa salú Astrid. Yama Dios danki pa su salud. Nos tin Salsa tambe ta gradeci Dios pa tur e cosnan bon. Nos tin Jenny pa su salud. Nos tin Trisha pa e forsa. Nos tin Santos tambe salvacion. Y Shelly pa forsa tambe. Nos tin Nairine, Nairine pa pronto recuperacion. Nos tin Irashat tambe. Nos tin pa Gracia, nos tin pa Dapna, nos tin pa Madeline Florentina, ta cumpli un aña mas di bida, bendicion Madeline. Nos tin Monica, proteccion. Nos tin Astrid ta pidi Dios pa sigui protegele. Esei ta esnan ku a yama ya na telefòn. Siman nan ta yama nos. Nos teksto di meditashon oyo meinta ta wòrdu saká for di bukinan di 1 Pedro 5:10. Despues di tantu kos ku nos por a biba, nos por a pasa den den nos bida, Señor mes ta bai sòri pa nos. E ta bisa nos asina. Dies, e ta bisa nos, I despues ku boso a sufri pa un poko tempu, e Dios di tur grasia, kende a yama boso pa su gloria eterno den Kristu, e mes lo perfekshoná, e mes lo konfirmá, e mes lo fortalesé, e mes lo stablesé boso. Na dje sea gloria i e dominio pa semper i semper. Amèn. Despues ku Tantu kos nos por a biba i pasa den nos bida. Por ta bo ta kansá bai e oportunidat pa e simia wòrdu plantá den bo pa e kosnan nobo kuminsá. Manera ta bisa nos den Isaías 43, 18, 19, pa nos no keda kòrda loke a pasa di e pasado di tur e kosnan duru ku nos por a pasa. Mira, mi ta bai hasi algu nobo pa bo. Lo bo bai ripará esei. E kos nobo ku ta bai sosodé den bo den bo bida ta Dios so pa hasié pa bo. Hopi kos den nos hogarnan, hopi kos na trabou, hopi kos tin bai den bario, den bo pais, pero sabi ku bo ta sirbi un Dios ku ta fiel. Awor aki bo sa unda bo ta bai ora tin doló. E dianan ei bo ta kana bai serka hende. Ata bo sintá dilanti e sikólogo, e sikiater, e mes tin doló i kabé, ta keda kla ku su yu ke tin den kas. Bai serka Dios, bai papia ku Dios, splika Dios, L'e yuda bo pasobra te ta Dios. Laga nos por lanta para pa nos ban gradisí Dios pa bida, bo sa. Gradisí Dios ku awe mainta nos a lanta ku bida, nos ta na bida. Dianan aki ta notisia di morto so nos ta tende. Si bo muri den Cristo Jesus, bo a skapa. Lo bo biba pa semper, manera Juan 1, 25 ta bisa nos. Hesus ta resureccion i e bida. Esun ku kere den dje, maske muri, lo e biba pa semper. Esei ta nos speransa awe. Awe mainta, si bo tin mester forsa, si bo tin un preokupashon, bo tin gana pa kosnan kambia, por ta den bo hogar, den bo matrimonio, den bo yunan, den bo famia, Dios ta bin dilanti. Nos ta ban resa. Bin. Bin dilanti. Dal un stap. Bo preokupashon, bo tin un preokupashon o bo tin gana pa e koi bira otro. Bo tin gana di prende nan kambia. Bo sa den bo hogar, bo sa ki dia mi yunan ku mi ñetonan ta bira otro. Ha? Kada bes polis na mi kas, ata nan ta na kai será tambe. Bin pa nos resa. Pa Dios libra nos i nos yunan, nos ñetonan for di tur e kosnan ku nos por ta biba i pasa den. Laga nos lanta para, esnan ku ta sinta laga nos lanta para, ta muchu Dios pa nos keda sinta. Su man di bo, bo por tene su man. Su man di bo tene su man numa. Ta bo ruman ta, esaki ta bo ruman den Cristo. Bo ruman berdadero esaki ta, esaki ta bo ruman. Bo ruman berdadero, su ku ta sirbi Dios. I tambe ta bai na rudia. Ku nos ban papia ku Dios over dje kosnan. Amante, bondadoso Dios. Tata Santu di amor, santifiká ta bo nòmber awor i pa semper. Promé lugá nos ta yama bo danki ku ta bo ta Dios. Nos ta yama bo danki ku awe mainta, Señor Dios, nos ta lanta ku bida. Danki p'e anochi ku bo a kuida pa nos. Bo a laga bo angelnan kampara rònt di nos kama, nos kas. Awe mainta nos ta glorifiká alsa bo nòmber pasobra ta bo ta Dios. Nos a trese pueblo aki dilanti bo trono di grasia. Bo konosé kada un preokupashon di nos kada un. Bo sa loke nos ta biba. Bo a pidi nos di sklama na bo. Esei nos ta hasiendo na es momento aki, Tata den shelu. Tata den shelu, nos a sklama si tin hende meimei di nos ku ta malu, ku tin kibrante di salú, nos rumannan ku ta interná, Señor Dios. Nos ta pidi bo pa e spiritu di salú por toka kaminda por tin komplikashon, reustorá, kura, Señor Dios. Pone bo man riba nan es momento. A lo menos tene misericordia di nan, Señor Dios. Hala nan mas cerca di bo, Señor Dios. Nuevamente pa cada matrimonio. Nos ta pidi bo, Señor Dios, si di cosnan cu no ta cana bon, interveni, Tata Santo. Interveni, kita enemigo fe nan. Hala enemigo leu for dje matrimonionan, Señor Dios. Nuevamente nos ta corre riba esun cu mes ta mama y mes ta tata, Señor Dios. Yud'é, Señor Dios. Dun'é vision y direccion pa e por ser dirigi su hogar, Tata Santo. Meimei di nos tin hende ku mester tuma un desishon den su bida. Tata Santu, bo konosé, bo sa ta ken e ta na es momento aki. Tuma e desishon p'e, Señor Dios. Hal'é mas serka di bo tur dia. Tin hende meimei di nos ku ta sinti nan nan so. Apesar ku por tin hende rònt di nan, pero nan ta sinti nan nan so. Kompañá nan, Señor Dios. Bendishoná nos entrada, nos salida. Ta ku nos den tur sirkunstansia di palabra. Toma desishon, bai nos dilanti, Señor Dios. Awe Tata Santu nos ta kòrda riba nos famianan ku por ta será den prizòn. Tata Santu toka nan mente i kurason, pasobra bo palabra ta drenta unda ku ta, Señor, bai unda ku ta. Toka nan mente i kurason kaminda nan ta, pa nan por bandoná e malisianan ei i hasi nan liber den abo ku ta Cristo Hesus, Señor Dios. Tuma bo danki pa e mainta maravioso. Danki Tata Santu pa e predicador cu bo trece pa awe pa hiba e palabra pa nos, Señor Dios. Pasobra hende ta biba di pan cu awa so, e ta biba di e palabra cu ta fortifique, cu ta duna vision y direccion, Tata Santu, cu ta fortifique, establecele, Señor Dios, mas cu tur cos, e palabra cu ta hala nos mas cerca di abo cu ta Dios. Danki pa e plan maravilloso cu bo tin cu nos bida. Danki pa e grasia ku bo tin ku nos, e don di fe ku bo ta planta den nos, di ka abo nos ta buska refugio, Señor Dios. Tata Santu, meimei di nos tin un hende hopi preokupá i no sa kon come out, Tata Santu. Tata Santu, a lema serka di bo, abo sali p'e, Señor Dios. Nos ta bo danki. Señor bo danki ku tabata Dios ta nos orashon den nomber di Hesus nos tur ta bisa ku Dios bendishona oso Dios warda boso i Dios para oso. Gloria na Dios. Pueblo di Dios, promé ku nos pasa e palabra awe meinta, mi tin a mi enkargadonan dilanti. Awe meinta nos ta habri e espasio pa kada ken ku bendishoná Dios, Dios su kousa. Dios su ministerio ku un ofrenda di amor bo por hasi esaki na e momentonan aki. Nos ta ban kanta ku un kurason yen di gratitut. Un kurason yen di gratitut. Nos sabi dilanti bo Pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo a hasi pa nos. Duna bo alabansa i dorashon. Un kurason yen di gratitut. Nos a bin dilanti bo pa yama bo masha danki pa tur lokual ku a hasi pa nos. Duna bo alabansa i Balanta para mañana, Dios, danki nos tur huntu, danki Señor. Danki, Señor. Bia mas, danki Señor pa orashonnan kontestá. Danki, Señor. Danki Señor ku nos por bendishoná bo bèk, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Papi ser un bia mas danki Señor. Danki, Señor. Awe mi ta bisele ku henter bo kurason, Danki di bèrdat, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku a hasi pa nos. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku a hasi pa nos. Ku a hasi pa nos. Ku a hasi pa nos. Aleluya. Danki, Señor. Tata, nos ta yama bo danki, Señor Dios. Awe nos tin e oportunidat di duna bek na bo, Señor Dios. P'esei risibiele, o Señor Tata, nos ofrenda di amor awe meinta, Señor Dios. Asina por kumpli, Tata, ku bo mishon riba kara di tera aki, Señor Dios. Pa sigui prediká e evangelio, Señor Dios. Pa asina supli otronan su nesesidat, Señor Dios. Sigui proveé pa nos komo bo kongregashon, bo yunan, Señor Dios. Segun ku nos ta pidi bo, Tata, pa bo prepará nos kurason pa nos por risibí di bo palabra awe meinta, Señor Dios. Abri nos kurason, Señor Dios, i pone palabranan, o Señor Tata, den e predikador di awe meinta su boka, Señor Dios. Tur esaki nos ke pidi, tur esaki nos ke bisa den e nòmber poderoso di Kristu Hesus nos ta bisa, Amèn. Yes, amen. No bai, no bai, no bai, no bai. Oh, ki mainta mas maravilloso. Dios ta bon. Dios bendicia Dios su pueblo awe mainta. Bo ta contento di ta den cas di Dios awe mainta. Dios tabata bon cu bo e siman aki. Bo Dios tabata maravilloso cu bo awe mainta. A pesar di tur cos, a pesar di tur cos, bo bisa, Mi Dios ta bon. Bo por bisa den e siman aki, a pesar di tur cos, e ta tin mi tene. Ta tin momento cu bo a sinti gana di entrega, pero e di cu bo, Mi no ta laga bo bai. Mi tin bo tene. Landa cante awe, e tempo awe mainta, e tempo dificil aki, e tempo complica aki, e tormenta aki, No ta dura pa semper kan. Tin momento ku mi karga ta duru. Tin momento ku mi ta komprondé. Pero mi sa ku bo ta kana ku mi. I mi sa ku bo tin mi tene. Satanas Ke bin purba. Pero Jesus te bisa awe mainta. Ki bo ta bisa? Ki bo ta bisa awe mainta? Skuridat. Oh, ki bo ta bisa awe mainta? Rondona mi bo lus. Bo lus t'ei. T'ei sigur. Oh, Señor. Bo palabra, Jesus, ta mi. Sosten. Bisa mi mainta i mi sa, i mi sa. Ku bo tin mi tene. Señor Jesus, abo nunca. Oh, nunca. A faya mi. Nunca, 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 never, never, never. Den tormento. Oh, den tormenta. Bo a yuda mi. Bo a yuda mi. Vencer. Oh, haleluya. Kant'é awe mai, kant'é awe mai, kant'é. Bo gracia, Señor, e ta suficiente. Hende ya, haleluya. Kant'é awe mai, kant'é, kant'é. I mi sa ku bo tin mi tene. Oh, Satanas ke bin purba. Satanas ke bin purba. Hesus, bo tei skuridat rondona mi bo lus tei sigur. Bo palabra Hesus ta mi sosten i mi sa ku bo tin di tene. I mi sa ku bo tin mi tene. I mi sa ku bo tin mi tene. Tata, mi Amen. ta alabá bo i mi ta bendishoná bo nòmber ku bo tin nos tene. Satanas por bin purba, Señor, pero bo grasia ta sufisiente. Danki ku bo tin nos tene den e tempu difísil. Den e nòmber di Hesus. Amèn. Yab'e mente e tema, E tempu difísil aki, e mal tempu aki, no ta dura pa semper. E tormenta aki lo no dura pa semper. E seizon difícil aki lo no dura pa semper. By the way, abo sa di un orkan ka keda orkan pa semper? Abo sa di un temblor ka keda sakudí pa semper? Ha? Never to? Bo sa di un warwaru ka keda warwaru pa semper? Ora mi sa den ki bo tawe mainta, den ki tormenta bo tawe mainta, pero Señor ke bisa bo, E seizon aki tambe lo pasa. Señor papia bo yiunan ta tende. Ma e alabansa bisa un palabra importante di bo palabra ta mi sosten. Papia Señor, bo sirbidónan ta tende bo palabra. Awe-mente mi ta papiando ku karnénan ku ta tende e bos di Dios. Mi ta purba mantene e stèm abou awe, pasobra despues di e siman santu bo sa e enemigu a purba ku e stèm. Un dia mi tabata heis heis, mi por a ni papia, mi ta ha ha ha. Awe-meinta e ta bole purba. Nos ta tene stèm un tiki abou asina aki, ma den nòmber di Hesus mi ke bisa, esaki tampoko lo dura pa semper. Pasobra nos Dios ta real, nos Dios ta real. Mi ta penda bo e meinta, e kantika bisa bo palabra. Mi ta penda bo e meinta ku karnénan ku ta tende Dios su bos. Amen. Bo na ken ku ta bo e meinta. Tende Señor ki mi karnénan ta tende mi bos, nan ta tende mi palabra i nan ta sigui mi, i niun hende por ranka nan di mi man. Romano ocho binti ocho ta bisa di bo i di mi awe mainta i no sa ku Dios ta hasi tur kos, tur sirkunstansia obra pa bon pa nos ku ta stima Dios i ta yamá segun Dios su propósito. O awe mainta mi mi ke bo kuminsá komprondé asuntu, pa bo komprondé dikon bo mal tempu lo no dura pa semper. Nos a sirbi un Dios ku nos ta konvensí ku Señor di ningun hende por bini serka mi si e Tata ka manda mi. No hal'é. Bo ta halá i bo ta skohí awe mainta. I tende Señor aki, Esun ku a kuminsá e bon obra den boso, atenshon, esun ku a kuminsá un bon obra den bosnan, e mes lo termin'é, e mes lo perfekshon'é. Tur ku a nanse di nobo, Dios kuminsá un obra nobo den bo, tòg? Pero sabi esaki, e Dios ku no por faya, E Dios ku su palabra ta sí i amèn ki bisa bo amèn ta, Loke m'a kuminsá ei no tin nada pa stroba mi, ningun hende, ningun demonio pa terminá loke m'a kuminsá den bo. Oh, Dios ta bon awe. Duna un aplauso, duna un aplauso, lag'é sa, lag'é sa. Bo sa, no? No pasobra tin bia aplauso, no pasobra Dios ta insigur. Pero ora bo realisá ken bo ta, pakí Dios a yamá bo, no, e merese un aleluya, e merese un aplauso di bèrdat. E di, Esun ku kuminsá bon obra den boso, lo mi perfekshon'é. Anto mi ke pa bo sa, bo ta riba un destino, riba un ruta. I atenshon, obviamente, ora Dios a yamá bo kuminsá un obra den bo, bo ta riba un destino. E di, Mi a yamá bo ku un propósito, bo ta riba ruta. I mi ke pa bo sa ta kaminda Dios kier hiba bo. I laga bisa bo meinta pa tur di nos a kuminsá e kaminda aki. Ainda bo wowo no a mira nada. Bo orea no a tende nèt nèt nada. Ainda ni a subi den bo pensamentu òf imaginashon loke Dios tin prepará pa esun ku ta stim'é, unda Dios ke bai hiba bo. Bo ta ei? You have no idea. Bo no tin un clue Unda Dios ke hiba bo? Bisenda banda bo, bo no sa unda Dios ke hiba bo ainda. Bo no sa unda Dios ke hiba bo ainda. Anto mi ke bisa bo e meinta, e ke hiba bo na e tera primintí. Awe meinta mi ke pa bo sa, e ke hiba bo pa bo ta e instrumento, e instrumento ku Dios a propone pa bo ta Den e bida aki i den e siglo ku ta bini, pa bo ta e instrumento i ami instrumento di Su gloria. Señor a saka bo, saka mi fo'i unda El a saka nos, pa hiba nos na e tera primintí, e tera di Su promesanan, e tera di di kosnan bon, e tera di Dios su destino. Pero obviamente mi ke bisa bo ku riba e ruta aki pa bo destino i mi destino selestial, segun Dios ta saka nos for di Egipto, segun Dios ta saka nos for di e bida bieu, e bida anterior, segun Dios ta saka nos for di skuridat na su lus atmirabel. Bo ta awe mainta, awe mainta. Mi ke pa bo sa awe mainta, segun Dios a saka nos riba e ruta aki, ok, for di skuridat, lo bai tin un seizun, lo tin un stashon, tin un lugá ku bo mester pasa dor di dje promé ku nos drenta e tera primintí. Bo ta awe mainta ku mi. Dios a yama bo for di Egipto, e lugá di sufrimentu, e lugá di doló. Tin hopi lugá aki, balaga na rumannan sinti aki, e lugá di doló, e lugá di sufrimentu, e lugá di angustia. Dios a yama bo, pero awe mainta mi ke pa bo sa ku riba ruta e promé stashon ora Dios kaba di saka bo For di kaminda el a saka bo for di sufrimentu, doló, angustia i bida bieu, e promé stashon, e promé seizun ku ta sigui yama lamentablemente òf afortunadamente desierto. Mm. Desierto, wilderness, wustijn, den kua palabra mi sa kiba ke yam'é, pero e nòmber wust, un lugá ferfelu. No tabata Señor a saka su pueblo for di Egipto, e siguiente kuarenta aña ta desierto. Hesus tambe ta wòrdu boutisá. Bo ta kòrda meskos ku boso ke entregá boso bida siman pasá, djasabra, djadumingu, aña pasá, dos aña pasá, tres aña pasá, i di bèrdat shelu a habri, si òf no? Di bèrdat Spiritu Santu a baha riba boso i keré awe mainta, i e bos a deklará ku nos ta yunan dje Altísimo. Pero despues di boutismo, Spiritu di Dios ta baha. E spiritu di Dios ei ta hiba Hesus na e siguiente stashon, promé ku milagernan tuma lugá, promé ku e bisa Spiritu di Dios ta riba mi, e ta bai kuarenta dia, anto nos ta tuma e number di kuarenta, kuarenta dia den desierto. Mi despues ora Dios saka bo den Dios su propósito, na kaminda kaminda ku e hiba bo, lo tin un stashon yamá wustèin òf desierto. Kada bia ora, bo ta kòrda ora Dios a ta yama e disipelnan bisa ban na e otro banda, bo ta kòrda? Ora e drenta e bote bisa nan ban na e otro banda, ban na e lugá ku mi a primintí bosnan, e lugá ku mi tin envishoná pa bosnan, kaminda mi ke hiba bo, e alturanan ku mi ke hiba bo. Mi ke pa bo bula haltu, ma tur bia entre kaminda Dios yama nan pa ban na e otro banda, Mira kuantu bia tormenta a lanta. Kem e promé stashon despues ku Dios yama bo ta bin un seshon di tormenta, di wustèin, di sekura, un tempu difísil, un tempu trabahoso yamá desierto. Bo ta kuma awe mainta? Ora Dios ta ku su pueblo. Anto notabel ta ku palabra di Dios ta bisa ku e pueblo Den Promé Korintio ta bisa e yunan di Israel a wòrdu boutisá den Laman Kòrá. Bo baka tende kos así nunka, no? Òf mi ta puntra, kiko men ki ora Dios a boutisá nan den Laman Kòrá? Pasobra nos aki kristian hopi tempu den iglesia, Beibel ta bisa bo, el a boutisá den Laman Kòrá. Nan a wòrdu boutisá. Bo ta kòrda kiko a pasa ora Dios a saka nan for Egipto? Bo ta kòrda Egipto a bin nan tras? E garoshinan di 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 Fárao a bin nan tras? Ehérsitonan a bin nan tras? Egipto ta e bida bieu. Kiko Dios a hasi ku e ehérsito di bida bieu? Dera nan den laman tòg? Ta p'esei nan wòrdu boutisá den laman kòrá. Pa bo informashon awe, this is deep. Dios ta Dios ta revelá e kosnan aki. Mi lesa niun kaminda, ma Dios ta si bo ta prepará, Dios ta revelá bo e kosnan aki. Nan a wòrdu boutisá. Ok? I despues dje Dios ta hiba nan den desierto. Anto e Spiritu di Dios tambe ta hiba Hesus den desierto. I mi ke pa bo sa promé ku Hesus por a bisa, Spiritu di Dios ta riba mi. El a ungí mi ku milager a kuminsá tuma lugá, kura enfermonan, saka demonionan. Entre su nasementu, su boutismo, tabatin desierto. Te tempu, skucha bon obviamente, ku Dios ta usa bo pa prepará bo pa mishon. Bo ta obviamente? Pa bo heredá e tera primintí pa kaminda Dios kier hiba bo. Pero pone bon atenshon obviamente. Bo sa dikon? Tabata e propósito di Dios pa Hesus a keda kuarenta dia den desierto. I notabel ta el a keda kuarenta dia den desierto. Bo sa ora bo konta e tempu ora Dios a saka e pueblo for di Egipto pa nan a yega na e tera primintí, Kanaan. Si bo kohe e distansha i si nan a kana stret den desierto, mester ta Dios su plan, bo sa kuantu dia lo a dura? Aproksimadamente kuarenta dia. Pero skucha bon, kuarenta dia a bira kuarenta aña. Keme awe maindi mi ke pa bo sa ku si bo no komprondé Dios, si bo no tin e mentalidat korekto, en bes di kuarenta dia ruman, bo por pasa kuarenta aña den desierto. Ma ta mi orashon awe mainta ku ningun di nos lo tin kuarenta aña den desierto. Amen. Nos lo pasa kuarenta dia, ma despues nos ta krusa den e tera primintí. Amen. Gloria a Dios awe mainta. Pasobra Beibel bisa nos tambe ku tin kos ku a pasa ku e pueblo di Israel di pasado, no? Pa nos saka lèsnan for, pa nos no kometé e mesun erornan ku nan a kometé i nan kadavernan keda tirá den desierto. Laga mi splika bo meinta kiko ta desierto, ok? Pa bo komprendé kiko lo bo pasa den tempu komo un niu yu di Dios berdadero, mi ke bisa bo, lo no skapa desierto. Bo no tin skapa desierto, mi ke bisa bo. Si bo no ta den kaba, warda, e ta bin. Laga mi repití bo meinta, si no, si bo no ta den dje kaba, E ta bin. Pasobra Dios tin di pasa bo den dje pa prepara bo pa loke ta bin, pa e tera primintí. Amen. Pero e mainta, laga mi na bo kiko kiko e desierto ta. Desierto ta un lugá, no, di. Sekura ekstremo, praktikamente awaseru no ta kai. Un lugá masha difísil pa bo sobreviví. Un lugá hostil, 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 ke men un lugá ku hopi bia segun bo ta den desierto, bo sa kuantu bia nan ta pasa i mira kadaver di bestianan, kadaver di asta bestianan ku ta ku ku por ku por biba den desierto, mira kamel tirá abou pasobra nan no por a resistí a tormenta. Nan bisa para mi, Bo no ta krusa desierto sin topa kadaver di hende òf bestia tirá einan, pasobra nan no por resistí e temperaturanan ekstrem, e kondishonnan horibel di desierto. Ke mi sa bo ta pasa un tempu difísil komo yunan di Dios. Bo ta pasa un tempu kompliká komo yunan di Dios. Laga mi sa kiko mas tin den desierto. Den desierto ta un lugá di temperaturanan ekstremo. Bo ta ei? Bo sa ku tin biaha den desierto di Sahara i otronan, tin biaha asta den Arizona, temperatura por klòk kuenta 55 pa 60 grado Celsius. Bo ta ei? Bo ta ei? Ke lei bo ta traha mainta? Bo ta kla pa fòrnu? Bo ta kla pa pasa den un tempu di kalor? Un tempu di kandela? Awor si bo no ta kere, laga Señor bisa bo. Wak e buki di Promé Pedro kapítulo kuater, vèrs diesdos pa dieskuater. Promé Pedro kapítulo kuater, vèrsikulo diesdos pa dieskuater. Skucha e mensahe aki bon awe, laga e penetrá dip den bo alma, pa lo bo ta ekipá awe pa pasa e tempu aki viktoriosamente kòrtiku. Promé Pedro kuater, diesdos pa dieskuater. Tende Señor aki, Stimánan. Stimánan, yunan di Dios, esnan ku a entregá nan bida na Cristo Jesús resientemente en partikular, no keda sorprendé. P'esei mi ta bisa bo awe, despues, p'esei mi ta bisa bo adelantá. Bo sa kon? Pa nada no koe bo fo'i base. Señor bisa, no laga nada koe bo fo'i base. No sea sorprendí pa motibu di e kandela di prueba ku ta ku tin meimei di boso. I ku ta bini riba boso pa wòrdu probá, a komo si fuera ta algu straño ta pasa ku boso. Bo sa dikon? E dianan ei ta dianan fèrfelu. Hopi hende bisa, Ta ke a bai robes aki? Ei, fe dia m'a pone mi pia den e lugá ei. Òf m'a baha den e awa ei m'a sali, mi ke bisa bo, mi por kabe komprondé ke a pasa. Nan a primintí mi bendishon ku shelu ta bai habri pa mi, ku tur kos ta e kana bon, pero guess what, ruman, mi ta puntra bo kiko a bai robes akinan, ku algu kiko a pasa, ta bon desishon m'a tuma, kiko a bai robes? Ke mi tin miedu bo ta puntra asta, ta bon desishon m'a tuma? Hende mes lo puntra bo tin bia, anto e si na bo mes no, famia ta puntra bo, kasá ta puntra bo, yu ta puntra bo, hum hum, bo a mira ei? Fe di bo den bo ta bai ku misa nan, bo mira ke ta pasando den e kas aki? Bo mira job un ta drenta na ke mi tin bia, e ta sona straño pero bo ta kaba di nos bo bida, pero e kosnan ta bòltu manera bo ta puntra bo, ta bon desishon m'a tuma? Te Dios aki, te esaki ta e rekompensa pa entrega mi bida na Kristu Hesus, kontratiempo, ata malesa, ata diagnostiko straño, ata yu den problema, esaki, esaki ta e rekompensa pa sirbi Señor. Ke mi, ke mi, Pedro bisa bo, e ta spierta bo, bo no keda sorprendé. P'esei mi a bisa bo, e stashon siguiente, mi tin di spierta bo komo mensahero di Señor, mi tin di spierta bo, e siguiente stashon ta desierto. Anto by the way, tin bia ora bo ta den fe mes den tempu. Ora Dios hiba bo na un otro nivel di konosementu di Dios, bo ta bolbe bai desierto tin bia tambe. Laga mi ripiti asina. Tin bia bo tin tempu ku Señor, ma kada bia ku Dios hiba bo na otro nivel, otro haltura di konosementu, di profundidat, pa konosé amor di Dios, e grasia di Dios, pa bo ta Dios su instrumento perfekto, tin bia ta bolbe pasa bo den desierto. Bo tin kuma bo bai inta. Bo no ta bati man, bo dici amen, pasobra esaki fácil, pasobra bo sabi di no, no, amen, amen, pero pasobra di esaki no ta fácil. Ah, tin bia na final bo por bisa amen. Ma ora bo pasa den ta wega. Versíkulo diestres. Ma segun e midí ku boso ta kompartí e sufrimentu di Kristu, tende Señor aki, sigui regosihá. Kiba ora bo ta pasa den desierto, meskos ku Hesus, sigui regosihá. Pa tambe na e revelashon di su gloria, pasó na final, skucha bon, despues ku bos a sufri pa un poko tempu, e Dios di gloria lo mustra bo kosnan. E di e sufrimentu djawo. no ta digno pa wòrdu kompará ku e gloria. E di wak, Ma segun boso ta kompartí e sufrimentu di Kristu, sigui regosihá, sigui kanta alabansa, sigui bini e kas di orashon, sigui bisa Dios ta bon, sigui bisa mi sa den ken mi fe ta, mi sa ken a yama mi, mi sa ken a saka mi di Egipto, sigui regosihá, pa boso por regosihá tambe ku gran alegria. Ke men e desierto e lugá ei di kalor, ok? Ma ta e lugá tambe di friu. E lugá ku tin ora bo ta punta, bo ta sinti friu, bo ta sinti gewoon cold, bo ta sinti bia kasi bo ta den situashon bo ta sinti friu ku ta bia bo por resa. Bo ta heba mainta. E lugá kaminda bo ta asina bo ta sinti asina friu, asi bo no ta bo no bo no por haña kontakto, bo ta heba mainta. Porque tin bia bo ta pasa den kos, e no pasa ku bo tin bia bo tin esnan difisil bo ni resa bo no por resa. Bo tin gana di kanta pero bo no por kanta. Tin bia bo kurason ta sinti kibra, bo ta sinti asina tantu friu ruman, sinti bo komo deskonektá, bo ta bai iglesia me dis pa bai, pero sinta friu friu einan, bo ta tende palabra di Dios pero friu friu einan, bo no kende habri ni bo beibel, el a pasa ku bo awe mainta, el a pasa ei ke pasa ku bo. Alai mi si, man ku mi tambe loke pasa, bo ta hende ku mi no straña bo. P'esei Pedro a bisa, nos keda sorprendé. E lugá di frieldat, e lugá friu ei, e lugá ferfelu ei. Laga mi bisa algun kos mas di desierto awe mainta. E desierto ta e lugá tambe kaminda bo por haña tormentanan inkreibelmente di sorpresa. Bo sa ku bientu por lanta supla den desierto gewon di kuente setenta, ochenta i shen miya pa ora? Anto bo sa ki me ora bo kue, awor bientu ta supla den aire bientu, bo sa ki me ora e kue e santu ei? Bo ta yega mainta? Kue e santu ei supla e koi ku ochenta, nobenta, bo sa kuantu hende a muri den tormenta di santu den desierto? Nan bisa un tormenta di santu ta peor ku kualke tormenta di awa, bo ta ei? Pasobra awa ta awa, ma e santu tin ta santu fini e ta. Imagina bo bati ku un pressure washer awor aki, yen'é ku santu yena bo kuné. Ruman ta bala bo ora yena kuné basikamente. Tormenta, e lugá di tormenta, e lugá ei kaminda bientu ta kontrario, kaminda kosnan ta bòltu den bo bida. Mi no a bisa bo kada bia ku Dios kere hiba e disipelnan n'e otro banda, kuantu bia nan mester a pasa den Tormenta, el a ba den tormenta, bo ta tin mi tene to, bo ta pasa, bo no ta skapa di ta den tormenta. Laga mi sabi un kos mas di desierto. Desierto ta e lugá, notabel ta, ku den hopi pais ku nan ku tin desierto, ora nan buska unda nan ta e kolebra di mas venenoso, bo sa unda bo ta haña nan? Den desierto. I dikon? Pasobra obviamente nan tin di resistí Nan di resistí sirkunstanshanan hopi ferfelu. Ke menta, por ehèmpel, si bo si bo un serpi un un kolebra di desierto, kasi no tin bestia, no tin vegetashon. Ke me su veneno mester ta asina mortal, bo ta ei? Pakiko ke haña un piká ta morto. Bo ta ei? Ke bo tin di komprondé asta dikon e e kolebra di mas venenoso ta den desierto. Anto mi ke pa bo sa, den desierto bo tei dal den kolebra, ruman. Bo ta yaba mainta. Ora bo kaba asepta Cristo den desierto, e siguiente stashon ei, bo ta bai dal den kolebra, kere of laga, si of no? Tin di bo sa dal den kolebra kaba, bo ta ei? Kolebra, diabel, diabel, bo ta dal den kolebra, ruman. Anto tin bia e ta bini den forma di hende, bo ta ei? Bo ta, bo ta kòrda? Anto tin bia e ta bin, bo sa ta bin? Den e palu di fruta bo ta ei, pero kolebra ku yega bo bek fei unda Dios a saka bo. Kolebranan venenoso. Bo ta kòrda Hesus tambe den desierto? Den desierto ken a presentá? E kolebra mes mes, diabel mes mes. Ke mi sabi ku den desierto e lugar kaminda tentashon ta bin, e lugar di tentashon, e lugar kaminda e prueba ta ferfelu, e lugar hopi hopi ferfelu, e lugar di tentashon, no? Anto bo ta kòrda kiko e kolebre a bisa Señor, a bisa Hesus? Si bo ta yu di Dios. Ke me e e e kolebre ta hasi bo no asta duda ku bo ta yu di Dios. Ke e situashon a bira asina ferfel bo ta puntra, Mi ta un yu di Dios di bèrdat? Bèrdat bo ta kere Dios a yama mi? Bo ta duda bo yamado, ruman. El ke bisa bo e mayor tentashon di enemigo pa bo duda ken bo ta i ku Dios a yama bo. Anto bo sa ora bo bo kab'é aseptá Cristo yen di goso, anto bo bo a piká di kolebra, no? Bo ta kuminsá puntra si bo ta yu di Dios di bèrdat, amèn? Pero awe mes e kolebra ta pikando bo, mi ke pa bo sa awe mainta. Si tin kolebra rondó di bo, alabá Dios, ruman. Alabá Dios ainda, pasobra bo ta di Dios. Anto no laga nada si bo duda ku bo ta e yu di Dios. Ta e lugar ku mi ta puntra si mi ta yu di Dios. Ma desierto ta e lugar tambe kaminda e pueblo di Dios, i ora Dios a saka nan for di Egipto den desierto, bo sa ki bo ta sinti? Te kami, te bia ku bo ta sinti, of seizun ku bo ta sinti, Mihó m'a keda kaminda mi a taya. Bo ta bai mainta? Ruman, mi ke bisa bo bai mainta, skucha mi bon. Bou di inspirashon sa bo bai mainta. Tin bia lo bo sinti, mihó m'a keda kaminda mi ta taya banda ya. Bo t'ei? Bo t'ei? Mihó m'a keda Egipto. Ha? Mihó m'a keda kaminda, sí, mi ta ta den mundu di bèrdat. Ha? Ha? Mi tin un ex, mi sa ex kiko ta awe meinta. Ex vrij, ex trabou, ex, un ex, un ex e ta. Bo sa kon? Pero at least mi ta ricibi cierto cosnan dje ex si. Bo ta ei? Bo ta kòrda? Mi ke mente, kon ku bai bin, kon ku bo ke mir'é, m'a sali for di Egipto, m'a sali for di, mi ta ta pasa mal rato na su man. Bèrdat ta tin kos, pero bo sa, riba un bon dia si un bon brasa di dje tabata ba bon, bo t'ei? Mi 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 sa den kiko bo tabata, pero bo ta e trabou anterior, bo ta bisa, wak, nan ta paga dje masha kos, pero at least mi ta tin entrada. I awor ku a aseptá Kristu, kos ta ketu. Kiko bo ta hasi ora parse mihó ma keda? Tin hende bay mainta? Mihó m'a keda kaminda mi tabata aya. Oh, sí, ta lugá di sla, lugá di strès, lugá di humiyashon. I bo ta puntra asta Señor Dios, paki bo a saka mi? P'esaki bo a saka mi? Bo a saka mi? Bo di ku mi, si bo laga wincho, si bo laga erna, lo mi bendishoná bo, lo mi ta un esposo pa bo, lo mi ta un tata pa bo. Pero Señor, bo sa kuantu dia mi ta gana un brasa di un. Anto e kolebra bieu dal un kòles na aki, e kolebra di desierto. Net, net den dje su nochi anochi bo druma asina aki, bo ta riba kami bo so. Bo ta riba kami bo so, telefòn ta rima asina aki. Anta kes temp di mas romántico, mi sa. Anto diabel ta astuto, ha? E ta time bo. E sa, e ta mira bo. Ey, mi sa cu awor aki bo ta sinti Mi falta. Bo ta ei? Bo ta ei? Ei, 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 ei. Mi, mi sa bo ta den bo koe misanan. Mi sa ku bo bai batisá, mi sa bo bira kristian, pero mi sa mi dip den bo kurason. Bo no tin gana un bishita awor aki. Mi ke bisa bo, no importa ki ora ku ta. Mi ta imaginá bo so den e kuarto friu, ei, e klechi no ta sufisiente. Ey, prome ku bo pensa bo tende, bin numa. Anto bo no taba, anto bo sabi be, bo ex konosé bo bon. Ex sa tur unda tur e botonnan ta. Hopi bia e ex un yabi di reserva, el a bai laga mi, el a keda un yabi reserva di bo tambe, bo ta ey? Ke e sa kon drenta. Tin bia bo ta sinti, bo ta sinti mihó ma keda kaminda mi ta, pero kuidou fe unda Dios a saka bo. Pero ami ku invita bo, no bai bek fe unda Dios a saka bo. Ora e demonio ei, e kolebre haña bo, e dal e porta sera bo tras, pas e grandi lèsh, warda pas'é su tras, òf e porta klòk, un dòbel klòk sera e porta bo tras, no. Prepará pa un halai sota, mi ke bisa bo. Si nan a bai bek, bo sa kon nan a bai biba? Mará na kadena manera bestia. No bai bek fe unda Dios a saka bo. E seizoen aki di hamber, di sed, di tristesa ta pa un ratu so, pero warda pa bo gosa, mi ruman. Warda pa bo gosa. Keda tene na Señor awemente. Ke men e hopi be Egipto ta e lugar tambe bo ta sinti gana di bai bek. Pero e mainta. Kòrda. E ta kontesta bo ora bo sinti gana di bai bèk. Kòrda bo e mainta. Kòrda na promé lugá ta ken a saka bo for Egipto. Kòrda ta ken a saka bo for di Egipto. Anto kòrda tin bia asta kon el a saka bo. E di ku un man poderoso mi a saka bo for di Egipto. Bo mesun por kòrda, keda kòrda ke tu bai ta ken a yama mi den asuntu aki, ta ken a saka mi. Mi ke pa bo sa menta, nos ta dis instrumento, pero bo yamado ta celestial di Dios den Cristo Jesus, amen. No ta hende a yama bo, ta e man poderoso di Dios a saka bo. P'esei bo te awe mainta, e man di Dios, kòrda ken a saka bo for di Egipto, ha? Anto esun ku a saka bo ta bisa asina den Filipenses unu seis, Mi ta konvensí ku esun ku a kuminsá un bon obra den mi lo perfekshon'é. Ke mi awe mainta, e Dios ku a saka bo, skucha bon, no importa kiko bini na kaminda, lo bo make te na e final. Ok? I laga mi sa bo menta. I no laga crisis capte cos aki bon den bo mente awe menta. I si bo no capte, bai bek despues di servicio, bolbe scucha e mensahe aki un bia mas. Ok? Pasobra Dios ta papia un bia te menos tende dos bia. Ha? No laga crisis, tormenta, desierto bisa bo cu Dios ta ausente. Pasobra den bo ta sinti unda Dios ta. Unda Dios ta? Awe ke pa bo sa, no laga crisis, tormenta, desierto bisa bo cu Dios ta ausente. Paso El a bisa bo. Ke El a bisa bo? E no a bisa bo lo bo no pasa dor dje awanan. Ma El a bisa bo e palabra aki, Ora bo ta pasa dor di nan, haleluya, lo mi ta ku bo, lo mi no faya bo. E no a bisa bo lo bo no pasa den kandela. E di ma ora bo pasa den kandela, e kandela aki lo no kima bo. Ora bo pasa den e riunan lo bo sinti e koriente, lo bo sinti e awanan, ma e lo no lastra bo bai kuné. I mi Dios i bo Dios ta fiel awe mainta, e no ta faya. Nos ta sirbi un Dios, danki Dios ku Dios ta fiel. E su palabra no ta faya. Ok? Ok. Um, bo ta kòrda den desierto, Señor ta ku bo. Dado momento e ta manda nubia den dia, mi ke bisa bo, pa proteha bo dje solo ei. I anochi e ta manda e vlam di kandela pa ilumina bo kaminda. Sabi ku den e kalor aki, Señor ta manda nubia friu friu. Bo ta kòrda e yunan di Israel, e yu, e tres hebreonan den tanki di kandela, ta kana bai bin gewon? Ora eifó e kandela ta kima e sòldánan, nan ta kana bai bin? Pasó tin un di kuater. Mi ke pensa ora bo ta den bo prueba, tin un mas huntu ku bo. Un ku kandela no por kima, un ku awa no por lastra. Su nòmber ta, dun'é su nòmber awe mainta. E ta ku bo. I e di ku bo, Ata mi ta ku bo tur dia te na fin di mundu. I kòrda awe mainta, pa bo no desesperá. Kòrda unda e ta hibando bo. Bo sa dikon tin bia nos ta bisa bai Egipto bèk? Pasobra nos ta lubidá unda e ta hiba bo bèk. Òf tin bia nos ta lubidá e sotanan di Egipto. Bo sa, nos tin bia nos ta lubidá. Tin un kos ku nos ta yama e síndrome di hende batí. E síndrome di hende batí. Sí, masokista un tiki nei. Baña tantu sla, no? Bo a kustumbrá ku sla, ku tin bia manera bo mes a sinti nan falta e sla, bo ta ei? Ha? Bo a bati bo tantu bia, kibra bo man tantu bia, blousá bo wowo tantu bia, polis di ku bo bai hasi un denunsia. No, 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 tòg mi no ta bai denunsi'é pasobra e tòg e ta lif, e ta lif. Pasobra ora e no bebe òf e no huma, no tin mas hòmber, mas pan di Dios ke gai. Well, guess what? Guess what? Next time, anto tin bia ta ta gusta, bo ta gusta, tin bia ora polis bin mende bisa bo ki, señor, bo ki falta bo anto? Meneer, ki falta bo anto? Pasobra tin e dama nan dal nan panchi den kabene, bo ta Meneer, bo bo e panchi tantu bia kaba, bo ki falta bo anto? Ki mi tin nos ta gusta Egipto, pero awe mainta bo no a wordo krea pa maltrato, ruman. Bo no ta krea pa Egipto. Egipto ta un stashon temporal. E di mi plannan ku bo ta grandi, mi plannan grandi ku bo awe mainta. Ke mi awe mainta di komo ke bai bek? Di komo ke bai bek? No bai bek fe unda bo Dios a saka bo. Anto focus riba unda Dios ke hiba bo. Anto ata e tera por mi. Wak den Genesis diesdos, unu te kuater, ora Dios a bisa, tin un paralel awe entre Egipto i nos bida, entre desierto i nos bida djawe. Wak e buki di Genesis, kapitulo diesdos. Versíkulo unu te ku kuater. Kiko Dios a primintí bo? El a bisa bo, el a saka bo. Génesis, Wak, awor Señor a bisa Abraham. I Beibel ta bisa nos ku den Kristu nos ta di Abraham. Ke e promesa asina Abraham ta asina nos tambe dor di Kristu Hesus. Amèn. Nos e Israel spiritual awe. Nos tata tambe ta Abraham pa medio di fe den Kristu Hesus. Tende Señor aki. Sali for di bo tera. Sali bo famianan for di e kas di bo tata. Bai na e tera ku ami lo mustra bo. Ke na promé lugá, kaminda bo ta bai, ta Dios ta bai mustra bo. I ora Dios bisa bo, mi ta hiba bo un kaminda, no no ta kalke lugá, mi ruman. Versíkulo dos, versíkulo dos. Tende ki Dios bisa aki, kaminda ta hiba bo aki. Lo mi hasi bo un nashon grandi. E bo ta kla? Bo sa ki mi nashon? Generashonnan ku lo bin despues bo. Laga mi bisa bo awe, Dios a trese bo na e konosementu di Dios, pero warda bo ta mira, bo generashonnan lo sigui bo. Bo yunan, bo nietunan, bo bisanietunan lo ta bendishoná pa motibu di bo desishon pa Kristu awe mainta. Bo ta kla awe mainta? E di, e di, tende Señor aki, Lo mi hasi bo un nashon grandi. Tende Señor aki, Lo mi Bendishoná bo. Keme e tera primintí ta e lugá kaminda Dios ta bai bendishoná bo. I ora Dios bendishoná bo, esaki ta bisando bo, Mi ta mustra bo ku ami ta beta bo Jehovah Jireh. Bo ta ei? Mi ta beta Jehovah Nisi ku ta ku ta bo bandera. Lo mi ta Jehovah Rapha ku ta saná bo. Lo mi ta Jehovah El Roi ku ta skuchá bo. Ei, mi ta beta e gran Elohim. Bo ta haber mainta? E di, Mi ta bendishoná bo. I ora e proponé pa bendishoná bo, ken por hala su man atras? Tende Señor aki, Lo mi hasi bo nòmber grandi. Mi sa kiko hende ta bisando di bo awor aki. Warda bo ta mira. E di, Mi ta bai hasi bo nòmber grandi. Kis den pasado nan a bisa, Ai, esei ta un kiko ta, esei ta un kon ku ta. Mi sa kiko hende, e biaha ta rèspèt. Bo sa ta ken a yega ei? Bo ta ki? Bo sa ta ken? Ey, warda un ratu, ruman. Bo no sa ken bo ta ainda. Bo ta mi, ruman? Ora Dios a yama bo, ora bo kana yega unda ken ku ta a yega, bo ta ei? E di, Mi ta bai hasi bo nòmber grandi. Si den pasado ora nan menshoná bo nòmber, ay, te muhé kiko, te kende bruá, e ta ki ora Dios hasi su trabou den bo, hende lo bisa, Ki? Ey, e muhé tabata, e tabata, pero awe no. Bo ta un su nòmber nobo, bo ta ei? Mi sa cual ta bo nomber nobo. Bo ta bay tin hasta un nomber nobo. Pasobra bo a lucha cu Dios y bo a lucha cu hende y bo a vence, lo bo tin un nomber nobo. Mi sa cua e ta bay ta, ma bo nomber lo ta nobo y bo nomber lo ta grandi den e nomber di Jesus. Y tende Señor aki, y lo bo ta un bendicion. Cu otro palabra, Dios a bay usa abo pa bendiciona otronan. Versiculo tres, versiculo tres, Lo mi bend, hey, tende, tende Dios aki. Lo mi bendiciona esnan cu bendiciona bo. Kimin den, den e tera cu Dios a biba bo, no? Caminda Dios a biba bo, no? Ken cu bendiciona bo lo ta bendiciona. Pero scucha bon. Ken ku maldishoná bo, purba hasi bo daño, laga mi sa bo meinta, hands off e Dios su yunan. No mete ku Dios su skohinan. Hands off e Dios su yunan. Kuidou ku maldishoná Dios su yunan. E di, e di, tende Señor aki, lo esun ku maldishoná bo no, para ketu ami ta maldishon'é. I den bo tur famia di mundu lo ta bendishá. Ke mi rondó di bo, bo famia, bo yunan, bo finansa, bo generashon, tur kos lo ta. Ei Dios ke hiba bo mainta. Bo mira un Dios ke hiba bo mainta? O, den tur nashonnan lo bo ta bendishoná. Versíkulo kuater, versíkulo kuater. I asina Abraham a sali bai, i Señor a papia kuné. I Señor ta bisa, ke mi ke hiba bo na un tera awe? Beibel ta bisa, un tera di lechi i miel. Un tera di abundansia. Bo ta obi mainta? Un tera grandi. Un tera di kaminda lo bo no falta nèt, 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 nèt nada. Anto Señor lo ta ku bo. Ok? Anto hende lo bisa, n'e tera kaminda nan lo bisa, Siguramente Dios ta ku nan. N'e tera kaminda lo bisa, Tin un Dios einan. E muher aki, si no ta pa Dios, e no ta e hende ke ta ei. Hende lo glorifiká Dios pa kaminda Dios a bin hiba bo awe mainta. Hende lo adorá Dios. Hende lo bisa, E Dios ku a saka e muher ei, e Dios ku a lanta e hòmber ei, mi ke pa e ta mi Dios tambe. Amèn. Ei Dios ke hiba bo awe. No lubida unda Dios ke hiba bo, un lugá di bendishon, un lugá di protekshon, un lugá di abundansia. Pero awor e pregunta grandi ta, Pero Señor, bon pa hiba mi na tera primintí sin pasa mi dor di desierto? Bo a puntra Dios esaki? Señor, bo, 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 no, no tin un manera pa saca mi, desvia desierto, hiba mi na tera primintí? Dikon bo tin di pasa mi den desierto? Bo mes a bisa komo Dios, serka Dios no tin nada imposibel. Ok? Pero e mente mi ke pa bo sa, a parse Dios bon. Den Dios su sabiduria, pa ora e saka su yunan for di Egipto, pasa nan den di desierto. Bo sa dikon? Tin kosnan ku Dios no por revelá bo si no ta den desierto. Laga mi di te meinta. Tin kosnan ku Dios no por revelá bo si no ta den desierto. Laga mi puntra bo awe meinta, si bo no pasa den tormenta, kon bo por tin konvikshon ku Dios tin poder pa kalma tur tormenta? Lem puntra bo e mente simpel, Si bo no a pasa den niun tormenta, kon bo por sa i bisa, Mi sa ku mi Dios tin tur poder i outo? Pasobra bo konosé e Dios ku ta kalma tormenta, e Dios ku ta kalma bientunan, e Dios ku ta habri laman, bo tin di pasa eksperenshá Dios, mi ruman. Tin kos ku Dios tin otro manera di siña nos konosé Dios, dependé riba dje. Ok, ke mende hopi bia a parse Dios bon pa nos por konosé Dios. I dikon? Pasobra Dios tin mester di e seizoen ei pa e prepará bo pa loke ta bin. Ora mi ta menta, Dios tin di prepará bo pa loke ta bin. Sin kaba di tera primintí, laga mi sa bo, si Dios tin ganan dirèkt tera primintí, bo sa ken lo enkontrá? Nan la dal den filisteonan, no? Ku a bringa, ku sa kon bringa, ku nan la nan la bira bai bèk Egipto mesora. Tin bia Dios tin pasa bo den desierto pa prepará bo pa loke ta bin, pa bo por risibí e bendishonnan ku Dios tin reservá pa bo. Anto bo meinta, laga mi ta bo, Habia bo di Promé Pedro capítulo 5 versículo 6 i versículo 10. Ban avansa un tiki. Promé Cori, Promé Pedro capítulo 5 versículo 6 ku 10. Danki Señor. Promé Pedro capítulo 5 versículo 6 ku 10. Humillá boso mes anto bou di e man poderoso di Dios, pa e por halsa boso na e tempu Apropiá. Ke tekst ta bisa? Humiyá boso mes bou di e man poderoso di Dios, pa e por alsa boso na e tempu apropiá. E palabra humiyá signifiká bin abou, ok? Humiyá ke men sak, humiyá ke men bin abou, ok? Pa despues Dios por lanta bo. Bo a ripará ku Anochi ta bin promé ku di dia. Skuridat ta bin promé ku lus. Bo ta habi mainta? Ta p'esei yoramentu por dura henter anochi, ma goso ta bin den mainta. Ke men di promé ku goso tin un momentu di skuridat. Nochi ta bin. Nada di Dios ta kasualidat, eh? Nochi ta bin promé ku di dia. E ta bisa, Humiyá boso mes, ku bo tin di bai abou promé pa Dios por halsá bo. Awor laga mi usa un ehèmpel, mi usa vários bia, mi usa aki na un biaha mas, e ta un bon ehèmpel. Ruman, Si bo ke traha un bunita edifisio, nèchi, bai ariba, dies piso, tur na glas, briyante, glorioso. Skucha mi ke bo ki, bo no ta kuminsá bai ariba promé, bo ta koba bai abou promé. Are you with me? Bo ta ku mi bai mente, mi sa ku ken bo a pensa ku ta ariba bo mester bai, pero bo ta bai yenda abou. Tin hende bai mente, bo a spera ki kos bai otro manera, ma bo ta biniendo ab, Dios, ora Dios ta mandando bo abou, no, ta e bai pa bo bai, anto tin bia bo ta sigui bai abou, no, anto bo tin bia bo tin sigui koba. Bo a tere moli, bo ta sigui koba te ora bo dal den duru. Te unda bo mente bo ta bayendo abou i bo dal den duru, te unda bo mente bo dal den duru, te unda ke dal den duru awe mente. Tur hende ki tene bon? N tin niun hende bayendo abou? Bo laga mi sa bo. Ora bo bai e bou ta ora bo dal den duru, bo ta bai abou prome, ta riba e duru ei bo ta pone heru, einan bo ta pone beton, einan bo ta mara e heru. Awe bo ta inverti anto no spar sèn den fundeshi, bo tende? Spar sèn na otro kos, no fundeshi, pasobra ora fundeshi scheur, ayo bo kas, bo ta ei? Ke mi p'esei Dios no sa spar tempu, e ta mira ta keda koba te ora un fundeshi firme. Ke mi prome ku e edifisio bai ariba, fundeshi ta bai abou. Prome ku un mata bin ariba, e ta tira un rais bai abou. Ke men, e ta normal ku Señor bisa bo, bo tin di bai abou. Ke men, ora, ora e kos pasa kontrario, no preokupa bo. E atenshon a bai mainta. Entre mas dip Dios ta kobando ta bai, entre mas abou e ta bai. Entre mas klep e buska, entre mas diabas machu e buska, sabi ku loke debe konstruí ta grandi i glorioso. Dus en bes di lamentá bo mainta, en bes di yora ku madal den duru, sabi Dios tin e fundeshi perfecto pa e edifica bo riba dje. Ken awe mente si bo dal den duru ruman, loke Dios ta bay construi ta grandi, e ta bay ta glorioso. Bo sa dikon? Un palu grandi sin rais ta peligroso. Bo ta ei? Un palu grandi sin rais no ta peligroso. Bo sa specialmente ki ora? Laga bientu bolto bo ta mira. Pasobra mi a bientu ta keda bin djaki banda, djaki banda, djaki banda, anto e rais ta bai net pa e tene palu asina aki. Ta p'esei ora bientu bin for west of zuid ei e palu ta basha bou. Paso si bo no tin rais di otro banda, p'esei specialmente ora Dios ta manda bo bou, Bo ta creando rais pa bo por sostene hasta bientunan contrario. Bo ta web mainta? Ke entre mas hundu Dios bai, entre mas hundu e rais ta bai, paso tin cosnan mas grandi na caminda pa bo, mas glorioso e cosnan ta bai ta. Amen? Versiculo shete, versiculo shete. Tirando tur boso preocupacion riba dje. Pasobra e ta perkurá pa boso. Ke men den desierto no preokupá pa nada. Den desierto no, bo sa, e ta notabel. Mi e pueblo ta desesperá. Tende nan ku Señor aki, Paki bo a laga nos bin muri den desierto? Unda tin mana? Unda tin awa? Stoi preokupá, mi ruman. P'esei nan di ban bèk, pasobra nan por a konfia Dios. Pero awor si bisa bo, tira tur boso preokupashonnan riba dje, pasobra el a perkurá pa tur kos pa bo. Si el a yama bo den desierto, skucha bon awe, mi ruman, anke no tin awa, l'e proveé awa pa bo. Anke no tin mata pa kuminda, l'e manda mana fo'i shelu. Anke kolebra ta pika bo, le tin un antidoto pa veneno bo mainta. Mi ke pa bo sa ora Dios a yama bo, El a ekipa bo tur kos pa bo ta mas ku vensedor. Ke a pasa nos taxi nana? Pone nos taxi pa mi bek. Algo a pasa nos taxi. Na un momento asina aki, internet ke eseinan, mundo moderno djaba. Ki si, ke mi tira boso preokupashon riba dje. Paso e lo perkula, e lo sòru pa bo mente, ruman. Den e tempu di desierto, skucha bon, si tin un tempu ku Dios a mustra bo ken e ta, ta den desierto. Si tin un tempu ku Dios a mustra bo ki klase di Dios bo ta sirbi, ta den e tormenta, e lo perkurá pa bos. Versíkulo ocho, versíkulo ocho. Sea sobrio, alerta, boso adversario e diabel ta bin, pasobra e diabel ta bin den desierto, den e tormenta ei, e ta kana rònt. Manera un leon ku ta gruña buskando ken e por devorá. Versíkulo nuebe. Ma risistié firme. Awe meinta para firme den desierto, sabiendo ku boso ruman den henter mundu ta pasando den tur e mesun sufrimentu, den mesun eksperensia sufrimentu ku bosnan. Versíkulo dies. E tekst mi ta gusta bo. Skucha bon. I despues ku boso a sufri, anto mi ke bo pone pida ki así, ripitié duro pa mi. Despues ku boso a sufri, ripitié, ta mi tema djawe meinta. Despues ku boso a sufri kuantu? E sufrimentu ta un tempu kòrtiku, mi ruman. Skucha bon. Anto Beibel bisa, E sufrimentu kòrtiku aki ta bin trese un peso di gloria eterno, ruman. E di wak, despues ku boso sufri un poko tempu, e Dios di tur grasia, atenshon, kende a yama boso pa su gloria eterno den Cristo. Skucha bon, ken bo ta pasa den sufrimentu aki, Ma despues ku bo pasa dor di dje, segun bo ta pasa dor di dje, e Dios ku a yama bo pa su gloria eterno, e mes lo perfekshoná bo, e mes lo konfirmá bo, e mes lo fortalesé bo, i e mes lo stablesé bo. Awe mainta, ruman, dikon Dios a permití desierto e ora ei? Na promé lugá, pa e perfekshoná bo. Pa nos siña dependé riba Dios den tur kos. Pero perfekshoná ta fika tambe den desierto, Dios ta bai prepará bo pa bo kana den bo viktoria. Den bo desierto Dios ta bai ekipá bo no pa bo risibí e blessingsnan. Awe mainta mi ruman den Kristu. O den bo desierto, perfekshon ta fika tambe Ta signifiká tambe ku Dios ta bai hasi bo e instrumento perfekto ke ke pa bo ta, ruman. Ta nifiká ku ta Dios, perfekshoná ta nifiká no, kita tur impuresa. Tin di nos, no laga mi sa bo meinta, Dios ta bai usa bo pa kosnan grandi, ruman. Algun di boso ta bai papia ku hende, skucha bon, saka demonio. Kura enfermonan, prediká evangelio, lanta hendenan tumbá, konsolá deskonsolánan. Bo ta bai ta un instrumento poderoso den e man di Dios. Pero bo sa hopi bia pa nos instrumento di Dios mester veil nos. Tin bia nos tin puntanan masha skerpi mes. Bo ta ei? Ku Dios mester kòrta. Bo ta ei? Tin bia Dios mester veil nos. Tin bia nos tin pasa den forno pa nos ta instrumento ku Dios ke pa bo ta. Ke mi awe meinta tin bia nos ta pasa den kos no pa nos ta e hende ku Dios a propone pa nos ta. Ok? E no a bisa bo mi no por forma bo, mi por hasi di bo loke mi ke. Bo sa? Ta p'esei hopi bia no den prueba ora bo pasa den kos no. Dios ta hasibo por ehèmpel sensibel na otronan. Bo a ripará si bo no pasa den kos, bo no komprendé otro hende? Hopi biaha Dios ta pasa nos den kos no pa nos por komprendé otro. E di mi a konsolá boso pa boso por konsolá otro. Tin bia Dios ta permití bo sierto eksperiencianan pa bo bira un otro hende, pa bo ta un hende mas sensibel na otronan, pa bo por kompadesé, ku bo por skucha hende ki no bisa, Mi ruman stimá, mi sa ku bo no ta mira salida, pero mi ke pa bo sa, mi tabata eksaktamente kaminda bo ta òf mas abou ku bo, pero e Dios ku a saka mi lo saka bo tambe. I mi ta papia di teoria mas, mi ta papia di mi sa. Te Dios ka hasié pa mi. Awor mi ke bo sa, ora Dios ta prepara, ta ta permiti nos pasa den kos pa nos ta su instrumento, pa nos bira empátiko, nos por komprondé otro. E plan di salbashon semper Dios a ba bin kaminda hende ta pa salba hende. I hopi nos ta yen di arogansa, yen di orguyo, nos no por bin abou. Ta p'esei Dios mester kibra nos tin bia promé ke usa nos. Amen. Nos ta wera ku nos ta bon. Bo sa ora Dios ta prepará bo pa bo no bira husgadó di hende. Bo bira kuantu kristian di husgadó? Bo sa, bo penga tende ku hende kristiannan mes. Bo sa kon? Nan ta pensa mihó ku tur hende. Nunka nan peka. Nunka nan gaña. Nunka nan huma. Nunka nan bebe. Nunka nan dindan tampoko. Mi sa kiko ta nifiká. Bo ta ei? Mi sa ke ta nifiká. Pero enfin, esei kantika ta bisa. Anto hende por identifiká ku bo. Pasobra bo ta mas sa, anto tin bia Dios a pasa bo den kos, no? Pa hende por identifiká ku bo. Bo por komprondé débilnan, e kaínan, esnan ku a frakasá, esnan ku a kai, enfin, bo ta komprondé nan wèm ainda. Ta p'esei, bo sa dikon? Ta p'esei kristian yamá pa ta no salu di tera. Pa nos den mundu efó. P'esei Pablo di un biano, Bo a mira manera tur hende pa mi por gana nan. M'a pasa den kosto pa mi bira maná pa mi por komprondé. Ke men tin bia bo ta pasa den tempu difísil pa bo bira hende komprensibel, un hende ku ta siña stima, ku bo mustra grasia, ku bo mustra kompashon na otro hende. Hende por identifiká ku bo, nan por bisa, Mi ke ta manera dje. No e santu falsu hipókritanan ei. Bisti paña nechi, Beibel den man, pero husgadó, kritikadó, ho! Ho! Un hende bati man pa tras un kaminda nan. Ha? Let's be real, ha? Laat nos real, nos real. Ke men tin bia, Dios a pasa, pa hasi bo sensibel. Pa kibra bo. Bai repará tambe Dios no ta usa niun hende sin kibr'é promé. Wak tur Dios su hòmber i muhernan grandi tin un tempu di kebrantamiento. Bo sa kon? Wak Pedro pa nan orguyo, pa nan arogansia, pa nan awor nan por komprondé hende. Awor nan por papia gewon. Awor nan por aktua normal. Bo ta ei? Du normal yo. Hasi normal. Tin bia Dios tin pasa bo den kos pa bo komprondé, simpatisá, pa nan no mira bo komo un para straño. Bo ta ei? No por identifiká ku bo obviamente. Oh, Dios yuda bo obviamente. Ah? Ke men, ah, ke men, e ta, e ta, e ta perfekshoná bo. Bo por kompadesé. Bo no ta husgadó. Amèn. Bo ta, bo ta, p'esei den e proseso ku Dios ta bendishoná, mi ta bisa bo, desierto no, ta e proseso pa medio di kua Dios ta hasi bo instrumento ku ke pa bo ta. E di dos kos, e di mi ta perfekshoná bo, di dos, e di atraves di desierto mi ta, ban bèk in de tekst, lo mi konfirmá bo, ok? Abo si e palabra konfirmá ta nifiká? Den bo desierto no, Dios ta konfirmá ku bo ta di Dios di bèrdat. Laga mi sa bo. Bo sa ora bo pasa den kosa, bo mira kon e man di Dios e a tene bo, bo sa bo ta bisa, Dios i solamente Dios. Si no tabata na Dios na mi lado, unda lo mi ta awe? Lo mi a pèrdè kabes, lo mi a bai brùg òf lo mi a bai mi sa unda lo mi a bai. Pero si Dios ta na bo lado, ke mende laga bo sa awe meinta ku e palabra, e palabra konfirmá, ke mende ku Dios ta konfirmá ku bo ta di Dios, ok? Dios ta konfirmá ken bo ta di bèrdat. Dios ta konfirmá ku Dios ta fiel, ok? Dios ke konfirmá bo, no ta tin kuminda, pero mana bin. No ta tin awa, pero, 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 pero Dios a habri baranka. Dios ta konfirmá ke mi den bo prueba, Dios ta konfirmá, di bèrdat mi ta fiel, di bèrdat mi no ta faya, mi palabra ta sí i amèn. Anto Romano ocho ta bisa ku bo spiritu ta bai duna testimonio huntu ku spiritu di Dios ku bo ta yu di Dios. Ora bo pasa den prueba bo ta sa ku bo ta di Dios di bèrdat. Anto by the way, no únikamente abo lo sa, bo Dios sa, asta diabel lo sa ku bo ta di Dios. Anto el a bati rete, pa esnan ku ta di Dios, diabel ta pèrdè nan tempu kuné, bo tende? Esnan ku ta di Dios, no ora Dios, ora bo pasa den prueba, den bo sa ku bo ta di Dios, Diabel ta huyi fo'i bo. Meskos ku el a huyi for di Hesus, e ta huyi fo'i bo ruman. E ta buska otro mas débil, otro mas swak. Bo ta ei? El a huyi fo'i bo. Ke obviamente ku Dios lo konfirmá bo tambe den e etapa di prueba aki. Dios ta duna testimonio ke ta ku bo, ku bo ta di dje. Dios lo konfirmá dilanti otronan ken ku bo ta di dje. Number tres, lo e fortalesé bo. Ke mi den desierto, Dios ta fortalesé bo. Hasi bo fuerte, ruman. Bo ta ei? Resiliente. Wak, si bo por a resistí, si bo por a resistí e kandela, bo por a resistí e, e friu di mahin djanochi, si bo por a resistí tur kos, bo ta bira resiliente, ruman. Ora bo pasa den kos, kiko ta no ta kibra bo mas. Kiko ta kibra ora bo pasa den desierto? Kiko ta no ta kibra bo mas? Bo ta mainta. Bo ta bira kasi unbreakable awe mainta. Nada no ta kibra bo mainta. Bo sa dikon? Pasobra forsa kontrario ta saka lo mehor di bo. Si bo ke deseroyá múskulo, bo tin di drumi riba mesa primi kontrapeso. Kontra e prueba, kontratiempo ta saka lo mehor di bo awe mainta. Si bo ke ta fuerte den Cristo, pidi Dios, e si bo ke un fe fuerte, bo tin ke pidiendo Dios ei prueba. Si bo bisa Dios, na mi e fe fuerte ku ta mi ofreseru, bo ta pidiendo Dios prueba. Pero sabe awe mainta ku bo Dios ta bin fortifiká bo. Den desierto bo ta sali fuerte, resiliente, ruman. Bo ta bai sali, na Bijbel ta bisa, Prome Korinto ta bisa, N'e mesun tempu ku bo prueba ta bin, Dios lo manda salida pa bo. Tende aki, e di mes pisá ku bo dianan lo ta, bo forsa lo ta. Den desierto Dios ta bo forsa ku bo no sa di unda, ruman. E di, bo no tin tentashon ta bin mas grandi ku loke bo por soportá, sino bo Dios ta manda kiko? Salida! Keme den desierto Dios ta mustra bo, mi ta e Dios di salida. Mi Dios ta fortifiká bo. Anto e di kuater kos e ta bisa, Lo mi stablesé bo. Stablesé ke men bo ta bira stabil den Kristu Hesus awe meinta, ruman. P'esei no tene miedu di desierto awe meinta. Bo bo sa ku ta pa un tempu kòrtiku. Lo bo bira stabil. Lo bo no ta move paki paya fásil, bo sa. Hende ka pasa den kos i bisa bo tende ki e Dios ka saka mi bia pasa. E Dios ku a libra mi bia pasa. E Dios ka sera nan boka, boka di leonnan. E Dios ka habri laman kòrá. E Dios ei ta bolbe hasié. Bo ta yama mi ainda? Bo ta ei? Bis'é na mente bo, e ta bolbe hasié. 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 Ke mi, bo ta bai tin, bo ta bai ta stabil. Bo ta wòrdu move pa aki. Tur ora ku por a bin bo ta puntra kon, ah, ah, esaki tampoko. E Dios di bia pasa di bolbe hasié. Bo ta bira stabil den Cristo, ruman, sin miedu. Escucha bo awe meinta, ora bisa bo ta wòrdu establesé, no? Bo ta bai tin un konosementu di Dios, pasobra ta den bo prueba Dios ta revelá bo ken Dios ta. Laga mi bisa bo mainta, bo por skucha mensahe di púlpito kinan mi por prediká bo. Bo ta sa di Dios. Bo ta bai sa ku e ta Kreador di shelu i tera, su plan di salbashon. Pero bo konosementu personal di Dios ta bin fo'i bo prueba i bo luchanan den bo seizon di desierto. Pasobra na final bo ta bisa, Mi sa den ken mi fe ta. Bo no ta papia mas di mi ta pensa. Bo bo konosementu di Dios mes no ta bin fo'i pulpito. E ta bin for di bo eksperienshanan, for di bo pruebanan. Awe meinta, mi ke pa bo sa awe meinta ku ku bo konosementu di Dios, Dios ta revelá bo i bo ta e papia ora ei, i mi sa, i mi sa ke tin mi tene, mi ta konvensí, mi tin konvensí. Lo bo eksperenshá, bo por papia, bo por papia, esei bo ta kuminsá papia ora, asta otro ta kuminsá papia, bo sa? Mi ta primí di tur banda, pero nunka lo mi keda plechá. Bo ta wementa? Ora pasa den desierto no bisa, Ey, mi sa kiko men pa ta primí di tur banda, pero primí, pero nunka plechá. Mi no ta mira salida, pero mi sa den ken mi fe ta, mi no ta desesperá. Mi ta persiguí, tin hende mi tras, kos ta mi tras, pero mi no ta desampará, pasobra mi no ta mi so. Mi por ta tumbá abou, pero mi no ta destruí, pasobra mi sa ku e ora ta yega ku mi Dios lo lanta mi. Amèn. O, awe mainta, mira kuantu kos ta pasa ku nos ora nos pasa den e tempu, e sezon aki di prueba. I na final, asina bo ta papia. Skucha bo despues di desierto, asina bo ta papia. M'a pasa dor dje awanan, m'a pasa dor dje korientenan, pero ainda mi t'ei. Aleluya! Gloria na esun ku ta di mi tene. M'a pasa dor di fòrnu, m'a pasa dor di kandela, pero ainda mi t'ei. Bo por kuminsá alabá Dios. Ta p'esei Señor a bisa tambe, dado momento el a bisa, Mi ta bai saka mi pueblo pa nan adorá mi den desierto. Bo a lesa e teksto den Beibel? E di, Mi ta saka nan pa nan. Bo sa ku ora bo pasa eksperensia di desierto, bo ta siña alabá Dios pa loke Dios ta? Bo por kanta bèrdat, I've been through the fire, I've been through the storm, but I'm still here. Bo ta mente? Mi t'ei ainda. M'a pasa dor di koshon, kisas mi n'tin pluma, pero ainda mi t'ei. Mi pasa dor, kisas mi kabeinan a kima un tiki, pero ainda mi t'ei. I'm still here. I'm still here. Bisa un amen, ainda mi t'ei. Ainda mi t'ei. Ainda mi t'ei. I kòrda ta pa un poko tempu. Kòrda pa un poko tempu. I tuma e aktitut aki, mira e blessingsnan. Bo sa dikon? Si bo no komprende e mensahe ku mi ta, bo ta keda zundra Dios, no? Keda murmurá kontra Dios, keda reklamá Dios, bisa Dios manda bo Egipto bèk, zundra hende, zundra Dios, maldita sea kiko, mal, anto bo sa kiko ta pasa? Bo ta keda dal buelta si, keda zundra dal buelta, keda dal buelta, keda dal buelta. En bes di kuarenta dia, a ta bo kuarenta aña, anto na final bo no ta drenta tampoko, bo ta ei? Despues di kuarenta nan drenta tampoco, nan a keda dal buelta, dal buelta, dal buelta, awe mainta pone bo fe den loke bo tene awe mainta, bo Dios ta bay babo den otro banda sigur mi ruman. Anto mira e bless, ta p'esei Dios pasa bo den pa e por stablece bo, pa e por perfecciona bo, pa e por confirma bo, pa bo ta su instrumento, pa e bendiciona bo, pa bo sa cu Dios ta Dios, pa su nomber wordo glorifica, e mester pasa bo y ami tambe den desierto, pa nos ta su instrumento. Y na final nos ta papia asina aki, ke tekstnan aki, Romano ocho, Romano ocho. Versíkulo 31, I kuminsá deklar'é kaba awemente huntu ku mi. Pon'é, bo ta les'é huntu ku mi awemente. Segun Joy ta bini e piano, Unda e ruman ta? Unda e ruman? Ruman, unda e ruman ta? Unda mi ruman Inchomar? Tin momento mi karga ta duru, pero tin mi ten'é. Romano ocho, vèrs 31. Romano ocho 31. Kiko nos lo bisa di e kosnan aki anto? Ora bo ta pasa den e tempu di desierto, kiko nos lo bisa di e kosnan aki anto? Wak ku bo ta e papia aki den desierto. Despues bo eksperensia desierto. E aktitut ku bo mester tin awe mainta. Si Dios ta pa nos. Ripití awe mainta. Si Dios ta pa nos. I bo sa unda Dios a mustra bo ke ta ku bo? Den desierto. Manda awa. Habri laman kòrá, manda mana, kura bo di piká di kolebra, hiba bo na tera di lechi i miel. Si Dios ta pa nos, ken por ta kontra nos? Wak komo ta e papia aki, vèrs 35, vèrs 35, ocho 35, i rese, i ripitié komo awe mainta. Ken lo separá nos for dje amor di Cristo? Awe men actitud mester tin, actitud mester tin. Ma dicidí di sigui Cristo i ni un paso atras, amen. Ken lo separá mi dje amor di Cristo? Tribulacion. Ke bo ta bisa awe mainta? No, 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 no. Ripiti un no duro awe mainta. Oh, oh. Tribulacion. Angustia. Persecucion. Hamber. Aqualectra. UTS. Flow. Belasting. Kom? Sunu. Peliger. Spada. Oh, awe mainta bo sa ken bo ta? Ora Dios a yama bo pa i ken lo separa bo dje amor di Dios? Vers 36. Manera por a skirbi, pa bo kousa nos a wòrdu matá henter dia. Nos a wòrdu konsiderá komo karné pa wòrdu matá. Vers 37. Anto den e seizoen aki, vers 37. Manera, ma den tur e kosnan aki. Oh, awe mainta ripití un bia mas. Ma den tur e kosnan aki. Ma den e seizun aki. Den e desierto aki. Den e tormenta aki. Ripití huntu ku mi awe mainta. Lanta para awe mainta. Lanta para awe mainta. Lanta para awe mainta. Hisa bo man na laira awe mainta. I dal un grito awe mainta. Den tur e kosnan aki mi ta mas ku vensedor. Haleluya! Haleluya! Duna bo Dios dies sekondo di aplauso awe mainta. Oh, bo ta mas ku vensedor. Dor di esun ku a stima mi. Oh, duna un aplauso mas largu awe mainta. Bo sa dikon? Ya el a deklará bo vensedora. Vensedor bo ta awe. Hinsa bo man awe mainta. Hinsa bo man awe mainta. Oh, bo ta mas ku vensedor. Oh, vers 38. Keda para na bo pianan, pasobra bo ta vensedor awe mainta. Vensedor bo ta awe mainta. I no laga nada bisa bo, bo no ta vensedor. Bo ta e pasador i despues djaki ruman ta viktoria tras viktoria. Vers 38, ban abou. Pasobra mi ta konvensí, ora bo pasa dor di tormenta i bo a konosé Dios, ora bo a sali for di e seizun ferfelu aki, e tempu kòrtiku aki lo bo bisa, Mi ta Konvensí, ku otro palabra, mi sa, skucha bon, ku ni morto, ke bo ta bisa obviamente? Ni morto, ni bida, ni angel, anto prinsipado ya no tin poder, doño di trabou, gobièrnu, mi sa ken mas, ni prinsipado, Ni kosnan presente, ni kosnan futuro, ni podernan, vers 39, ni haltura, ni profundidat. Skucha esaki, ningun otro kos kreá no laga niun hende, niun sirkunstansha, ningun demoño, ningun kolebra, Ningun Satanas awemeinta separá bo dje amor di Dios ku ta den Kristu Hesus, nos Señor. Awe un bia mas nos a bisa, den tur e kosnan aki, den e seizun aki tambe, nos, ripití awemeinta, vers 37, pone vers 37 awemeinta, vers 37, vers 37, Ma, ripití ku mi awemeinta un bia mas, Ma, den tur e kosnan aki, nos ta mas ku Pa di tres bia, hinsa bo man awe mainta. Pa di tres bia, deklará awe mainta, deklará awe mainta, deklará awe mainta, Den tur e kosnan aki, mi ta mas ku fe. Un aplauso pa vensedornan awe mainta. Duna Dios un aplauso awe mainta. Duna Dios un aplauso awe mainta. Duna Dios un aplauso awe mainta. Bo ta mas ku vensedor. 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 Bo ta deklará vensedor awe mainta. Bo ta mas ku vensedora. Oh, si, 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 si. Bo ta mas ku vensedor. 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 Den tur e kosnan aki, boso ta mas ku vensedor. Bo ta mas ku vensedor. Kant'e ainda kon vensedor nos ta. Tin momento, dale, dale pa mi. Basha, basha, basha ruman. Pasobra vensedor nos ta ainda. Tin momento. Den Tin momento. Den desierto. Ku mi karga ta duru. Tin momento ku mi ta komprondé. Den desierto. Pero mi sa ku bo ta ku mi. I mi sa I se bo sa ku bo tin mi tene. Satanas ke bin purba. Satanas ke bin purba. Jesus bo tin oscuridad. Rondoná mi bo lus. T'ei sigur bo palabra Jesus ta mi sosten i mi sa ku bo tin mi tene. Señor Jesus. Abo nunca. Never, never. A faya. Oh, no faya bo nunca. Tormenta pa yuda mi fe. Oh, bo ta mas ku vencedor, awe mainta. Oh, gracia, Señor, ta, ta suficiente. Oh, cante, ave mainta, cante, cante. I mi sa ku bo tin mi tene. Sata, e bo purba si. E bo purba si. Pero ki bo sabe mai? Jesus bo te Scuridad rondona bo luz. Oh, bo palabra Jesus ta mi sosten i mi sa ku bo tin mi te. Satanas ke bin purba, Satanas ke bin, e bin purba, e bo purba si. Satanas e ke bin purba, e bin purba, pero bisa awe mainta. Su bo te, bisa awe mainta. Suri, e por rondona mi si, rondona. Oh, bo luz, oh luz, te sigur. Pam, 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 palabra Jesús. Ta mi sosten. Ku bo tin tene I mi sa ku bo tin mi tene One more time I mi sa ku bo tin mi tene. Oh Tata, mi ta alabá bo awe mainta, Señor. Tata, mi ta alabá bo awe mainta, Señor, ku bo palabra tin nos tene, bo promesanan tin nos tene awe mainta, Señor. Bo a primintí nos ku ta abo a saka nos, i bo lo no faya nos. Bo a bisa nos ku na kaminda nos lo tin di pasa den desierto. Nos lo pasa dor dje riunan, Señor, pero bo a bisa nos awe mainta ku bo ta ku nos. O, lo bo ta meimei di nos. Lo bo tin nos tene. Lo bo proveé tur loke nos tin mester, o Señor. Lo bo reprendé e kolebernan ku ta pika nos, o Señor. Lo bo habri riu na nos dilanti. Lo bo habri kaminda, kaminda si no tin kaminda. Lo bo revelá ken bo ta. Lo bo konfirmá nos. Lo bo stablesé nos. Lo bo hasi nos fuerte, hasi nos stabil, ku nos por bisa, Mi sa den ken mi fe ta. I den e seizon aki, den e temporada aki, Den desierto, den tur sirkunstansia, den bida, den morto, den presente, den tur e kosnan aki, mi ta mas ku vensedor. Na Dios sea majestat, dominio, awor den tur siglo i siglo. Amen. Ku Dios bendishoná bo. Mi ke invitá bo for di awor. Mi ke invitá bo for di awor. Nos servisio djadumingu mente evangelístiko ta e servisio di yama hende ku no konosé Kristu pa bini na su konosementu. Awe mi a papia dje pueblo di Israel den e kuarenta aña. Maya lo papia di Hesus mes kuarenta dia den desierto. Wow! Wow! Pero mañan meinta bo ta invitá nos servisio dies ora mañan meinta sumamente bendishoná. I djarason anochi ta e anochi nos ta. tuma lechi dje palabra bo por krese. Bo Bijbel studio bo ta bay crece pa medio di dje. Si tur djarason anochi di mitad di ocho pa nuebe or, nos a warda bo pa nos crece manera yuna recien naci pa dje lechi puro di Cristo. Ok, nos a warda bo djarason anochi. Cu Dios bendiciona bo. Satanas ke bin purba Hesus bote. Skuridat rondona mi bo lus Ten sigur bo palabra Hesus ta mi sosten I mi sa ku bo tin mi Tin momento ku mi karga ta duru. Tin momento ku mi ta Comprende. Pero mi sa ku bo ta kana ku mi. I mi sa ku bo tin mi tene. Satanas ke bin purba Hesus bo tin skuridat rondona mi bo lus den sigur bo palabra Hesus ta mi sosten i mi sa ku bo tin mi tene. Señor Hesus, abo nunka a faya mi. Den tormento, bo a yuda mi vense.